I en plezir pour avek ou ankor enn fwa ozordi. Byenveni pour swiv Nouvel Sports. Preparasyon pour Zwe Commonwealth in al byen, sirtou ki mazorite sport ki atlet pou pran par ladan i sport endividyel. Progranm pour entansifye lantrennman ti lanse 2 an pase atraver lasistans avek Federasyon Commonwealth Gold Coast. E ziska la, Prezidan Komite Olenpik e Zwe Commonwealth Sesel, SOCA, in dir ki tou in finalize e zot in pare pour pran pasaz le 29. Me menm sa, SOCA in annan serten konsern. An tou 25 atlet i ekspekte partisip dan Zwe Commonwealth ki pou fer Lostrali. Vreman, ki nou annan la, i pa en keksoz kot i annan serten atlet ki pa pe ganny aksepte, me plito bann atlet ki zot menm zot, zot in tonm dan bann sitiasyon kot zot in fer kontak ek nou, zot pe dir nou pour dir zot pa pou kapab partisipe. Par egzanp, nou ti annan byen boner kot nou ti annan Alexos la. Alexos, li, depi boner, in fer nou konnen pour dir i prepare pour li partisip dan Zwe de Zil, me selman i pa pe pursue en goal pour bann zwe parey Commonwealth avek Olenpik. Posibleman, i pa'n dir nou egzakteman kwa, me posibleman kekfwa i pa pe train lo sa nivo, parski pour al zwe Commonwealth, apre pour al zwe Olenpik, ou bezwen entansifye ou training, en. Be apre, nou'n ganny en kominikasyon, pa tro lontan, sorti kot Félicité Passon, ki, si ou le, in koz ansanm avek son federasyon, kot i pe santi son letid avek training, prezan i tonm dan en sitiasyon kot, ou konnen ler en atlet i santi pour dir i pe ganny afekte dan en sans moralman, prezan i pe pous tou le de kote, prezan in eksplik sa son federasyon. Natirelman, nou ansanm ek federasyon, i pa vedir nou kontan, me selman nou pa pe rod en problenm lo la. Prezan nou dir, be oke, nou napa bokou swa tou mannyer. I vedir nou pou dir, nou pa kapab ek en atlet ki apre demen i ariv en lot keksoz. Kot Liza i konsernen, li osi pe fer fas avek letid. Parski zot in fek antre liniversite, i pe esey catch up avek bann leson. E prezan li, Liza, son kestyon i osi en pti pe parey pour Passon, me Ned, son kondisyon ki'n siny son lagreman avek son liniversite, se i partisipe dan bann konpetisyon ki son liniversite, i tonm lo kalandriye son liniversite, me aparaman Commonwealth Games i pa tonm dan son kondisyon. Prezan, sa, li, kot li konsernen, kot Ned i konsernen, se son liniversite ki'n anvoy nou kominikasyon ki i pa pou kapab partisipe, sof si i dan vakans. E la nou fek aprann la pour dir Dylan i dan injury. Selman Dylan i pa ankor dir nou si i pa pe partisipe, me nou pe esper bann konsiltasyon ansanm avek li. Prezan, i annan lezot keksoz ki vin avek kot kestyon i kapab dir, eski sa bann dimoun i kapab ganny ranplase? Bon, enn, se kot nou'n anvoy sa ki nou apel long list. Federasyon i anvoy en lalis pli long ki son bann atlet ki nou met dan sistenm akreditasyon. La i posib. Kot napa long list, i kapab pa posib. Selman nou pa'n ferm laport. Laport i ferm Gold Coast. Akoz la nou pre ek zwe, si Gold Coast osi pa fer en desizyon, kot i pou aret son kantite dimoun ki pou partisipe, i osi pou annan en problenm. Me selman nou ankor negosye, e zot ase fleksib, tout fason. I pa vedir ki en nenport ki atlet pou pran plas en lot atlet. Parski sa atlet i bezwen en serten nivo osi pou partisipe. Sa nou konsilte ansanm avek son federasyon. Nou kontinyen avek volleyball. Lakonpannyen H Savy Insurance i premye pour ofisyelman rekonpans le de lekip volleyball Seselwa, finalis tournwa Zone 7 ki ti fer semenn pase. Swim Blue Pals, sanpyon, e Praslin Girls, vis sanpyon, in resevwar pri larzan avek sa lakonpannyen lasirans dan en rankont dan prezans Federasyon Volleyball yer, Palais des Sports. Sirman, bokou i ankor mazin lanbyans ki 24yenm edisyon tournwa KVB pour bann klib Zone 7 ti anmennen Palais des Sports semenn pase. Avek de lekip Sesel dan final, loner ti al pour lekip zonm Swim Blue Pals, sanpyon sa tournwa, me san bliy lakonplisman Praslin Girls ki fini vis sanpyon dan zot premye partisipasyon. Lakonpannyen H Savy Insurance pa'n manke pour aport zot kontribisyon an form rekonpans finansyel pour sa de lekip ki'n ariv dan final. Sete dan en rankont yer Palais des Sports dan prezans zwer e reprezantan le de klib, osi byen ki manm Federasyon Volleyball, ki Msye Lambert Woodcock, General Manager H Savy Insurance, ti prezant bann rekonpans avek bann lekip. Me avan sa, i ti osi felisit zot pour zot lakonplisman dan sa tournwa Zone 7. I pa premye fwa ki H Savy Insurance in sponsor bann sport Sesel. E i en gran plezir ankor enn fwa ki pour sa, set fwa si nou'n fer ankor nou devwar konman en konpannyen lasirans lokal pour siport bann sportsmen, sports ladies Sesel. E nou ti a kontan premyerman osi felisit nou de lekip Seselwa, Swim Blue e Praslin Girls, felisitasyon. E pour zot osi, konman i premye fwa zot in partisip dan sa tournwa, i en gran plezir. E in fer Sesel, nou tou Seselwa, fyer. Alor, ankor enn fwa, i en gran plezir pour nou, H Savy Insurance, pour fer sa donasyon, pour sponsor sa de lekip Seselwa ki'n ariv dan final. Alor, ek sa pti kontribisyon ki nou pe al prezante. Sa lakonpannyen lasirans in ofer sak zwer Praslin Girls en sonm 1000 roupi pour zot dezyenm plas dan sa tournwa. La sa lekip ti ganny reprezante par trwa zwer, Angelique Adeline, Hervé Loireau e Hillary Norris. Pour Swim Blue Pals, sete zot manager Hugues Hoareau, lantrener Olivier e zwer Nery Sofola ki ti aksepte rekonpans de lapar zot lekip. E pour zot, sak zwer in resevwar en sonm 2000 roupi, sirman en kontribisyon ki pou al dan zot preparasyon pour zot partisipasyon dan tournwa bann klib sanpyon Lafrik. De lapar le de lekip, Hugues Hoareau ti annan mo remersiman pour lakonpannyen H Savy Insurance. E mon krwar sa i en zes vreman salere ki pou pous atlet devan. Se sa ki manke dan sport Sesel, sanmenm sa leokri ki mon pe kriye tou lazournen. In ler pour bann lakonpannyen prive join avek bann private clubs, even dan bann distrik, pour kapab sport mont en pti pe pli devan. E dan fon nou leker, nou remersi zot. Federasyon Volleyball, atraver son sekreter zeneral Terry Servina, ti osi remersi lakonpannyen H Savy Insurance e swete ki lezot i swiv sa legzanp. Touzour kot sa prezantasyon yer, manager Swim Blue Pals, Hugues Hoareau, pe demann lezot lakonpannyen pour ofer zot sipor zot osi, la ki lekip sanpyon Losean Endyen pe al partisip dan konpetisyon sanpyon klib Lafrik. E ozordi mon ti a kontan lans en lapel, vi ki nou pe ale Lafrik, konman SBC la. Mon demann bann lezot lakonpannyen, si posib, aprose, sey ed nou pour nou kapab al flot, why not, sa ki nou'n fer isi, ki en kantite dimoun pa ti ekspekte, nou al fer li o nivo Lafrik. E mon ti a kontan remersye Msye Wong, personnelman. Mersi pour sa semenn ki nou'n ofer ed nou pour nou kapab bouze pour nou al Lafrik. Mersi. E lo sa not ki mon termin Nouvel Sport pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv.